sa lewe bula vinaka saka gone turaga Rokosau. Ni sa lewe bula vinaka saka tale ga na lewe ni yavusa Nauracake. O ni tu ena veiyasai Viti, tu ena veiyasai vuravura. Kemuni saka tale ga na tu e vanua. Ka ni marau meu mai tiko ena siga nikua, meu mai vakamacalataka na inaki e bibi ka vakayacori kina na soqo oqo, tausoli ni kena vakavinakataki na nodatou loma ni valenilotu. Vaka na valenilotu oqo e kelivaki ena ika23 ena ikawalu ni siga ni vula ena 1965. Ni oti e 12 na yabaki kena qaravi tiko mai na cakacaka ni tara valenilotu mai matai ni curumi na 1977. Mai curumi tale na kena kau mai na idabedabe ena 1978. Mai veisau a kapa ena 1990. Mai veisau tale ga na louvres ena 2015. Me yacova mai na 2016, railesuvi tiko na cakacaka kece sa mai qaravi ena vuku ni kena sasagataki tiko na valenilotu e Nauracake. E vica na cakacaka sa mai qaravi rawa kina. Dua, era soli mai Suva, sega ni tauri rawa na levu ni lavo e dau kumuni kina. Kena ikarua, so era laki cakacaka i Niusiladi, sega tale ga ni tauri rawa na yabaki kei na ilavo e kumuni kina. Mai va na iwasewase ni soli e qaravi ena koro. Ka kena ikava, laki qaravi na tadovu vata kei na teipaini ena 1977, 78, me isau ni dabedabe. Ia, mai vakacavari tiko ena yabaki oqo na kena laurai tale e dua tale na gauna me sa qaravi yani kina na kena ripeataki ka tovolei me vakacavari na nodatou valenilotu e Nauracake. Era soli tiko kina e le 26 na vakawati kei na ono na yada. Cavuti na soli oqo vei ira na marama. Ia oqo na noda soli na lewe ni vanua i Nauracake ka noda na valenilotu e tiko ena nodatou koro e Tovu. Yavutaki na soli oqo ena dua ga na vakasama vakaivolatabu ka koto ena ivola nei Akeai. Akeai na parofita, na kena wase 2, ena tikina e 3 ki na tikina e 9. E kaya vaqo na veitikina oqo: Mo gumatua Serupepeli, mo gumatua tale ga Josua. Tikina e 5b: Sa tiko ga kei kemudou na yaloqu, dou kakua ni rere, dou gumatua kece tale ga na lewe ni vanua. Sa noqu na siliva, sa noqu na koula, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ena levu na iukuuku ni vale oqo ki muri, ka lailai na iukuuku ni vale e liu, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ka usutu levu duadua ga ni kena sasagataki na tausoli oqo me qaravi kina na valenilotu. Oya na kena iotioti ni cegu sara e ra ena tikina e 9: Ena yasana oqo kau na ia kina na veivinakati, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Mai laurai na ivola ni cakacaka ena veiyabaki sa sivi vei ira na italatala. O yau na ika29 ni talatala e Tovu, kau ikava ni talatala qase ena veigauna ni yabaki vakaitalatala qase, ka tekivu mai vei Ratu Inoke, o Anare Rokosusu, e dua na turaga ni Wainawaqa mai Naitasiri, mai leqa toka ena nodatou valenilotu, toka na kena ibulubulu ena yasa ni valenilotu. Vakatalega kina o Yadoni Vakamoce mai na Tokalau Cicia mai Lau. Kei o yau na ikava ni talatala qase mai na Tokalau mai Cicia mai Lau. Kau sa mai raica na levu ni veiqaravi era qarava na noqu itokani, na kena qaravi na veivakasavasavataki me vakavinakataki na veimaliwai kei na itovo ni nodatou vanua. O yau au sa mai raica ni oqo na ka kau nanuma meu sa goleva, oya na kena vakavinakataki na vale ka yalataka na Kalou vei Akeai me na dau veivinakati kina kei ira na nona tamata. Sa mani tu kina na vakanananu kei na gagadre ena ika21 ni siga oqo, me keimami sa na tausoli kina, ka keimami sa vakavakarau tu kina. Sa tu tale tu ga na masumasu, vaka saka tale ga kina na kena soli tiko na vuli kei na vakasala me baleta na nodatou valenilotu. Kau nuitaka kina ni sa na rawa ni na yaco yani kece vei kemuni na itukutuku oqo. Na sala duadua e nanumi na ilesilesi vakaitalatala qase oqo meda veivinakati kina, oya meda cakava vakavinaka na vale ni Kalou, koya e vakatikori kina na yacana. Kau vakabauta ni noda na lako vata mai, kau laivi na dui yaloyalo, kau laivi na duidui e tu ena nodatou vanua, ena qai nona cakacaka na Kalou vei keda, o keda meda cakava ga vakavinaka na nona vale. Oya beka e vica na itukutuku kau nanuma meu mai vakamacalataki kina taumada ena kena qaravi tiko na nodatou soqo oqo, ka ena sega ni na cegu ena yabaki oqo, e tuvatuva lima na yabaki, ka sa nuitaka ga kau sureti kemuni yani kina na nodatou lewe ni yavusa vakaturaga. Dou sa lewe tiko saka na wiri saka tiko na wiriwiri vakaturaga, na turaga Rokosau. Kei kemuni saka lewe ni yavusa o Narocake, o ni tu na veivanua duidui eso. Kevaka e tu na nomuni kauwai mai ki na nomuni vale ni Kalou e vanua, ena vinaka mo na dui tu ena vanua duidui o ni dui tu kina. Kau nanuma mo ni soqona e dua na ilavo me baleta na valenilotu. Ni soqona ga, ni bulia na kena veikomiti, dua vei ira ena veitikina oqori me dauniyau, se me vunivola, se me iliuliu toka ni komiti. Ni dui marorotaka na ilavo. Ni qai qiri ga mai ki na naba ni talevoni oqo, 6030654. Ena toso tiko na neitou vakavinakataka kina tiko na valenilotu ka ripea tiko ka saga me vakacavari yani na ka keitou na gadreva, keitou sa na qiriqiri yani na talevoni e tiko vei kemuni, mo ni qai nomuni taipi mai na ka, nomuni taipi mai na ka, nomuni taipi mai na ka. Kau sa nuitaka kina ni sa i koya na ituvatuva keitou sa nanuma me keitou sa na qarauna yani. Ia kevaka ga ena ni via vakauta sara mai na ilavo vei keitou, tou sa vakadinadinataka, o ni sa kila na iyaya tu yani mai Suva. O keimami na tu na koro, e vinaka me tu ga vei kemuni na ilavo. O ni qai volia ga mai na iyaya keitou vinakata, o ni qai vakauta mai. Ena mai taura levu tu na ilavo, so e dau vakayagataki eso na ilavo, qai tini tale tu kina na vosavosa vata kei na duidui. Ka sa beka ga na vakanananu au nanuma ni rawa ni na veivuke vakalevu ena noda tovolea meda ripeataka ka da vakacavara vakavinaka na valenilotu oqo. Me tekivu mai na 69 me yacova mai oqo, e se bera ga ni vakacavari, e sa tekivu tale tiko yani na ripea. E sa da na vakasamataka na ivola ni Akeai, sa na rauta me tu ga na duidui ena keda maliwa. Sega ni veivinakati vata kei keda na Kalou, sega ni vinaka vei keda na noda itovo vua, kau nuitaka kina ni na rawa ni da vakavinakataka kina me lailai na iukuuku ni valenilotu oqo e liu, me levu na koya eda qai vakarau cakava oqo. Ni sa mani tiko saka na, lewe tiko saka na gone turaga na Rokosau, ni tiko na nodatou lewe ni yavusa vakaturaga e Narocake, ni tiko mai wai, kemuni ni tiko vanua, mai vakamacala vakalekaleka ena vuku ni sasaga ena kena tauyavu vakanananutaki me qaravi na soli oqo, sa vakasaka yani kena levu. Akeai wase 2 tikina e 9. Ena levu na iukuuku ni vale oqo ki muri, ka lailai na iukuuku ni vale e liu, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia ena yasana oqo kau na ia kina na veivinakati, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Rarama saka ni vosa ni Kalou eda rogoca, au sa kidavaki keda saka tiko kina na lewe ni nodatou ivavakoso, loma ni valenilotu e Tovu ena siga levu nikua. Sega saka tale ga ni guilecavi era kidavaki na vakailesilesi o ni tiko rawa ena neimami isoqo nikua. Vakavinavinakataki na ilakolako mai na valenivolavola ni lotu, keda dau ni veitaba, ni sa tiko rawa. Vakavinavinakataki saka tale ga nona wekada ena cakacaka tiko vata kei keda, eso na qasenivuli era lako tiko mai na AGAP. Ka da vakavinavinakataka nodra rawa ni mai veitokoni kei keda ena siga levu edaidai. Sa vakavinavinakataki kemuni na veituraga, gone marama, o ni sa kena matua ena nodatou koro. Ni tiko rawa, keimami marau ka vakavinavinakataki kina nomuni yacova bula mai dua tale a siga. Eda mai vakananuma tiko kina na vale ni Kalou ena soli ni siga edaidai. Sa kidavaki keda tiko kina. Au vakabauta ni da marautaka vata kece na draki e soli tu nikua, eda masulaki kina tiko mai me draki ni noda sota. Sa kidavaki keda kina ena marau kei na vakavinavinaka ena yaca ni Turaga. Sa vakuri na noda soqo, rauti keda meda raica vata na ikarua ni sere tou na lagata tiko na Turaga, eratou veiqaravi tiko na soqo edaidai, meda lagata vata vua na noda Kalou. Vosa ni Kalou me noda ena siga levu nikua. A ivola ni Akeai na parofita ena kena wase e 2, ena tikina e 3 me yacova na tikina e 9. Kaya na kena rorogo: O cei vei kemudou sa bula tiko, dou a raica na vale oqo ena kena lagilagi e liu? Sa sega li ni vaka na ka wale sara ena matamudou? Ia magumatua mada ga Serupepeli, sa kaya ko Jiova, magumatua tale ga Josua na luve i Jiosataki, na bete levu. Mo dou gumatua kece tale ga na lewe ni vanua, sa kaya ko Jiova. Ia dou ia na cakacaka, niu sa tiko vata kei kemudou, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Me vaka na noqu vosa ni veiyalayalati kei kemudou, ni dou a lako mai Ijipita, sa tiko ga kei kemudou na yaloqu, dou kakua ni rere. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa: Sa vakadua tale, sa vo e lailai, kau na qai vakayavalati lomalagi kei vuravura, kei na waitui, kei na vanua mamaca. Ia kau na vakayavalataka na veimatanitu kece ga. Ena qai yaco mai na ka sa domoni ena veimatanitu kece ga. Ia kau na vakasinaita na vale oqo ena iukuuku, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Sa noqu na siliva, sa noqu na koula, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ena levu na iukuuku ni vale oqo ki muri, ka lailai na iukuuku ni vale e liu, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ena yasana oqo kau na ia kina na veivinakati, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Kemuni saka na lewe ni nodatou vanua, na lewe ni vavakoso, na vakavinakataki vale ni lotu, vakavinakataki vale ni Kalou, e sega ni ka vou e nodra ivalavala, tabu saka yani na tamata dau qaravi Kalou. Ka tukuna tu na veika e dodonu me dau qarauni ena dua na itikotiko, ka bibi kina na tiko vinaka ni dua na vanua, sa i koya na vale ni Kalou. vakaroti kina ko ira na Isireli ena gauna i Akeai na parofita. Sa i koya oqo na ka ka vakavuna tiko nona sega ni vinakati ira na lewe i Isireli na Kalou. Baleta na vanua e dau tiko kina me vakaveivinakatitaki koya kina kei ira na nona tamata sa rusa koto. Au vakasamataka nodatou yavusa vakaturaga. Rogorogo era vola toka na qase ena itukutuku ni cakacaka. Rogorogo eda rogoca ena veivanua eso, da mai rogoca i vanua. Au vakabauta ni kena iwali meda vakavinakataka vale ni Kalou sa rusa koto. Na masulaki na tiko mai, tekivu mai na gauna e tekivutaki kina na kena lalawataki ka me yacova mai na siga nikua, eda vakabauta ni tu kina na nona veitokoni o koya ka nona na vale oqo. Au vakadeitaki keda tale kina ena ivola nei Akeai me noda ivakaukauwa. E vica na veitikina eso kau nanuma ni na kauti keda vakavoleka ki na sasaga eda tiko kina edaidai. Tikina e 4, gumatua Serupepeli. Gumatua tale ga Josua. Rau oqo rau kacivi me rau veiliutaki ena kena vakavinakataki na valenisoro. Ena tikina e 5b, sa solia e dua na veivakadeitaki na Kalou vei rau kei ira kece na lewe i Isireli. Sa tiko ga kei kemudou na yaloqu. Dou kakua ni rere, dou gumatua kece tale ga na lewe ni vanua. Au sa sureti kemuni na neitou yavusa vakaturaga. Na itavi sa koto e matadatou me tou qarava vata ena vuku ni cakacaka ni Kalou e rawa ga ena noda gugumatua. Da gumatua vata. Kakua ni rere, sa tiko kei keda na yalona. Kina e 8, kaya koya, sa noqu na siliva, sa noqu tale ga na koula, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ena kauta mai ko koya ka oqo me kau mai kina na iyau mai na veivanua eso me mai vakayacori kina na cakacaka ni kena vakavinakataki nona vale. Kakua ni yalolailai, kakua ni rere. Kina e 9, levu na iukuuku ni vale oqo ki muri, lailai na iukuuku ni vale oqo e liu, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Marautaka na kemuni rairai na marama. Rairai totoka. Vakavinavinakataka na kemuni rairai. Kau vakabauta ni na dua na soli vinaka ni na tauyavutaka kina na noda tekivutaka meda vakavinakataka kina ka da vakacavara sara yani vakadua na vale ni Kalou. Baleta na cava? Baleta oqo na yasana. Sa kaya o koya, au na ia kina na veivinakati kei kemuni. Ena yaca saka ni Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu, me kalougata na noda soqo ni siga edaidai, ka me ceguvi keda na Turaga me yacova na gauna e taucoko kina na noda sasaga vakacavari na nona vale. Eda na vakavinavinaka tiko ga vua. Meda masu. Kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi, keimami tu saka tale ena nomuni serau tabu ena siga levu edaidai, keimami sa yacova mai na kena gauna. Keimami sa rogoci kemuni ni ko ni sa vosa mai, vosa ni veivakadeitaki vei keimami. Ka sa tei tu ena lomai keimami me yacova na gauna ena cava kina na nomuni vale. Sa vakavinavinakataka ga nomuni nanumi keimami. Solia tu na kena draki totoka. Lutu sara ki na yaloi keimami kei na lomai keimami. Qai lutuka tu na loma ni rara ena neimami vanua. Keimami sa laveta vei kemuni na vakavinavinaka levu, ka tataunaka vei kemuni na soqo ni siga edaidai, o ira kece era tiko rawa kina, era lako mai na veivanua duidui eso, ni tikica na nomuni veivakalougatataki me ra kauta lesu yani ki na nodra dui veivalevale, me ra laki kalougata kina vakavuvale kei ira na nodra kawa. Ni qai vakalougatataki keimami ena siga edaidai, ni bokoca na ca ena lomai keimami, keimami cuva sobu saka ka masu Ena vukumuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vei kemuni saka ni vulagi tiko vei keimami na soqo oqo, keimami na turaga, keimami vakasote vulavula tiko, keimami vakasulu vakatagaloaloa. O ira na neimami marama era vakareveni loaloa tiko. Dua na nodra itokani e a tiki sara tale tu ga mai ni sasaga oqo, mai kacivi ena macawa sa oti, kau sureti keda tiko kina, ke rawa ni da taura na tiki ni gauna oqo me da vakananumi koya kina, ke rawa ni da tucake. Tucake vata kece. Eda vakananumi koya ena nona dua tale tu ga mai kei keda ena sasaga oqo, ka au vakabauta ni dina ga ni sa yali na keda maliwa, ia na nona sasaga kei na nona igu e tiko vata kei keda ena siga nikua. Kerea me da masu. Kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi, kemuni na dau ni lewa. Sega ni dua na nomuni lewa ko ni sa cakava oti e cala. Donu vakaoti. Dina ga ni keimami wavu tu e matamuni, keimami vakananuma na wekai keimami Safaira, ko ni sa mai kauti koya yani na vica na siga sa oti. Keimami sega ni kaya ni ko ni cala. Dina ga ni tu e matana, e matai keimami tale ga na gagadre ni ogaoga oqo. Ia, sa yaco na nomuni lewa, keimami sa ciqoma ena marau. Ira na kena vo era sa wavu tu e matamuni, ka sa tu e matai keimami ena siga totoka oqo. Keimami kerea e sobu tu na Yalomuni ki na lomadra. Sobu tale tu ga ki na loma ni koro oqo me sobuti keimami kece. Keimami na mai tiko rawa me keimami kedra isosomi na nomuni vada ko ni sa kacivi ira yani. Dina ga era sa lako yani vei kemuni, ia keimami vakanuinui ni tiko vakayalo kei keimami ena siga edaidai. Keimami a lokuca vata mai, keimami a rogoci koya tale ga ni na cavuta na nomuni vale so na veiqaqa ni masu ka nanumi kina na siga nikua. Ia keimami sa wavu tu me keimami vakavinavinakataka vei kemuni na nodra gauna talei. Vakayagataki na cakacaka ni nomuni lotu, vakayagataki na dela ni vanua oqo. Keimami sega ni guilecava me keimami vakananumi koya. Ko ni vakavulici keimami kina me vaka e kaya na daunisame, Same 8: A cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, kei na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Bulibuli talei ni ligamuni. Sa yali na keimami maliwa. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ni ko ni a solia, ko ni sa kauta. Ia keimami sa kerea mo ni ciqomi keimami me toso na cakacaka ni nomuni vale. Ni vosota neimami malumalumu, keimami masu. Kumuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Dou veilomani na veilomani ni veitacini. Dou veiwasiviti na veivakarokorokotaki. Meu saka. Ni sa tiko saka na marama ni na vosa vakaturaga o Nauracake. Ni veidela ni yavu duidui no veiqaravi saka mai kina na cakacaka vakadauniveisusu kei na matavuvale. Matavuvale Dulewena, matavuvale vanua, matavuvale vakalotu. Ni sa tu saka na siga vinaka nikua. Sa tu saka tale ga na gole mai na vale na noda valenilotu Wesele Viti kei Rotuma. Ni kacivi saka ena vuku ni nomuni mai qarava dua na cakacaka vinaka ena siga vinaka nikua. Vata saka tale ga kina o kemuni na vakailesilesi ni tu saka ena yakavi vinaka nikua, na siga vinaka nikua, ena vuku ni nomuni rai cakacaka wavoki ena veikoronivuli ni qarava kina na cakacaka ni vakatorocaketaki. Au tu cake saka ena mataka vinaka nikua me mai tu saka dua vosa ni veikidavaki lekaleka sara ena vukudra na iliuliu ni wasewase, ka iliuliu sara tale ga ni tabacakacaka, talatala qase. Vaka sara tale ga kina vei iratou na komiti ni tara valenilotu ena loma ni nodatou lewe valenilotu ni yavusa o Nauracake. Ni sa bula vinaka, ni mataka vinaka mai. Keimami marautaka kina na nomuni, kemuni rairai. Keimami marautaka kina tale ga na kena draki sa vakarautaki meda mai sota kina ka da mai qarava vata na tausoli ka veisureti saka tiko yani kina na komiti ni tara valenilotu vata kei iratou saka na qase ni lotu ena loma ni nodatou lewe valenilotu. Ka keimami vakanuinui vinaka saka tiko yani na siga vinaka nikua. Ni na mai cava siga vinaka nikua, da cava toka ena dua vanua vinaka. Ka na vanua tale ga eratou vakanananu kina na komiti ni tara valenilotu, ni na da tekivu tale ga yani kina na kena vakavinakataki na noda valenilotu. Au tu cake saka kina ena mataka vinaka nikua meu mai tauca dua vosa ni veikidavaki lekaleka sara. Vei kemuni saka na marama, vaka saka tale ga kina vei kemudrau na vakailesilesi ni gole saka tu mai na noda lewe ni lotu Wesele Viti kei Rotuma. Kemuni saka tale ga na vakailesilesi ni AGAP ni tiko rawa saka na siga vinaka nikua. Mai tauca saka dua na vosa ni veikidavaki lekaleka sara. Sa wase saka na liu. Ke saka na vukudra na radini talatala qase, na liuliu ni wasewase totoya, vaka kina vei ira na veitokani marama yadudua sara. Eda tiko vata na nona veikacivi a Kalou, na nona ituvatuva na siga vinaka nikua. Au na vukudratou tale ga na nodatou vulagi, marama ra sureti me ra mai tiko vata na yakavi, mataka vinaka nikua. Au mai tu kina meu dolea na vosa ni veikidavaki. Na vukumunu lea turaga na liuliu ni wasewase, keimami tiko na marama na mataka vinaka nikua, keimami marautaka, keimami marau na vuku ni nomuni veikacivi vei keimami na siga vinaka nikua. Keimami marautaka mada ga na mataka nikua, dua mada ga ni me sega ni yadra me keimami lai valenikuro. Keimami veitalanoataka kina na nomuni veiqaravi, na kena cece kina na nomuni veiqaravi ni keimami biuta na marama na neimami itavi, ko ni sa digitaki keimami, keimami vakayacora na mataka vinaka nikua. Keimami matalau na nomuni veiqaravi na kena vakayagataki na ikatalau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni veiqaravi. Keimami marautaka ni na tomani tale ga na loma ni vuvale na veiqaravi o ni vakayacora na mataka vinaka nikua. Ia na siga nikua keimami kaya mada ga marama, keimami na vuku ni nomuni veisureti ena kena mai vakayacori na soli, kena talei nomuni veiqaravi, ni nomuni veiqaravi, keimami marautaka tale ga me keimami na mai tauca na veika ko ni sa vakarautaka vei keimami, keimami tauca na siga vinaka nikua. Keimami nuitaka ke so neimami itovo keimami na vakayacora marama na mataka vinaka nikua, ke baleca se tawa kilikili, keimami kerea mo ni vosota. Sa vakayacori na siga nikua na kena itavi kei na kena ivalavala, eda sa na vakaitavi vata kina na siga vinaka nikua. Au mai tu cake meu dolea na vosa ni veikidavaki kei na nomuni veivakaukauwataki na turaga na mataka vinaka nikua, sa ko sa yani kina i levu. Kerekere me keimami sa cakacaka saka tu mada yani. Sa vakaturaga saka tiko yani i Navanua. Ni matai Lakeba, gone turaga Rosau. Na veidela ni yavu au cabaleta tiko na siga vinaka nikua. Vei kemunu saka marama. Marama ni veidelaniyavu, ni donu kena veisusu. Marama radini talatala qase. Mo saka marama radini qase ena loma ni nodatou lewe valenilotu. Mo saka marama sigadina. Ni tiko vinaka saka, tiko vinaka, tiko na ka siga vinaka nikua. Lewe ni nodatou lewe yavusa vakaturaga o Nauracake. Dou saka yaqona sa mai vakacaberi saka ena nomudou lewe serau ena mataka vinaka nikua. Yaqona saka ni vanua. Yaqona sa vakacaberi saka tiko mai na nomudou lewe vakalevu, gone turaga Rosau. Kei na lotu, na italatala qase, e liuliu ni wasewase, liuliu ni tabacakacaka. Dou saka qase ni lotu. Dou saka turaga dau ni veiqaravi ena loma ni noda lotu, loma ni noda vanua saka tale ga. Ira saka tale ga na vakailesilesi na tiko vata saka vata kei keda na siga vinaka nikua. Yaqona sa nodra isevusevu vei kemunu saka marama ena siga vinaka nikua, ena vuku ni veisureti, malumalumu, ka mai kaci voli saka yani a komiti, nodatou lewe tara valenilotu ena loma ni vica macawa sa oti. Ka keimami sa nanuma me vakacaberi da isevusevu, na nodra isevusevu na turaga ena mataka vinaka nikua. Sa mai ni balabalavu saka tiko a vosa ni isevusevu ena mataka vinaka nikua. Au sa soro vaka saka tu na ki cake ka wavura. Ciqoma saka tu mada na nomudou lewe isevusevu vakaturaga. Vinaka saka vakalevu a veivakaturagataki. Vinaka vakalevu a veivakauaitaki. Vinaka sara tale ga vakalevu na nomudou veiqaravi ena siga nikua. Na siga nikua sa da siga cecere vei ira marama ni ra qaravi toka ena loma ni nodra dui matavuvale. Era cegu kina na matakubou ka cegu tale ga na nodra masea ni kana. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomudou veiqaravi. Sa kerea saka tu ga ki lagi kena veivakalougatataki me dui sobuti keda yadua na siga nikua, veivakalougatataki na noda dui matavuvale. Kavura. Kerea me da toba saka mada. Vakaturaga saka ki na vanua. Vakaturaga saka ki na noqu valelevu. Ki vaka saka turaga Rokosau. Vakaturaga saka tale ga ki na lotu. Vua na italatala qase, e liuliu ni wasewase. Kemunu saka veiyaca buli vakavanua. Kei kemunu saka vulagi ni tiko rawa na siga nikua, kei kemunu saka turaga. Ena vukudra saka na radini talatala qase kei keimami saka marama. E dua saka yaqona lailai keimami kauta saka mai na siga nikua me wili saka vaka neimami sevusevu vei kemunu. Keimami marautaka sara veika vinaka sara ko ni vakarautaka na siga nikua. Keimami nuitaka na dua soqo vinaka eda na marautaka na vakaliuci ga kina ko Jisu Karisito. Vakabalavu saka tiko a vosa ni yaqona, sosoraki cake saka tu ki cake. Kavura. Yaqona sa vakaturaga. Ciqomi sa tu mada ga na yaqona. Yaqona saka ni vanua. Yaqona sa cabe sa tu mai vakaturaga vei kemuni na tinai keimami ena siga edaidai. Siga edaidai e dua na siga bibi tale toka ga vei keda. Ni da vakananuma lesu tale na veisiga da sa lako sivita. Na sa mai kacivi dua na bula ni dua na marama dau cuqena tale ga na kena tutaki tiko mai vakaukauwa na porokaramu, na kena masulaki voli mai na kena vavinakataki na noda valenilotu. Da vavinavinaka vakalevu vei kemuni na, keimami vavinavinaka vakalevu na turaga vei kemuni na marama tinai keimami ni rawa ni oni veitokoni mai ena siga vinaka edaidai. Vavinaka vakalevu vei kemudou na vunigone na marama yada. Vavinaka vakalevu vei kemuni na marama lotu Kavitu. Sega ni da veiwekani vakakina vei kemuni na soqosoqo ni marama ni rawa ni da mai veitokonitaka vata na siga vinaka nikua. Sa ciqomi saka tiko na nomudou lewe sevusevu. Sa vamalotaki saka, veivakaturagataki, dou lewe mai vakaraici kina na siga vinaka nikua. Sa vakacaberi saka tu ki lomalagi na sevusevu vakaturaga. Me sobu saka tu mai kena veivakalougatataki. Dou lewe kalougata saka tiko. Da kalougata vakatautauvata tiko na siga nikua. Da vakalou tiko vei Jiova me da bula, ka da masu tu mada ga ki lagi. Ni sobu tu na kena veivakalougatataki, ka da kalougata tiko ga ka tawamudu. Mana, e dina, amdo. Dou. Nazaka. Dou lako mai na oca, dou na kunea tu na vakacegu dina mai vei Karisito. Sa kaci mai, kaci ko Jisu, me da lako vua. Dou mai vuli, mai vuli vei au, niu yalomalua. Dou lako mai na oca, vakataqara mai na nomu icolacola, meu sa colata tu. Sa kaci mai, kaci ko Jisu, me da lako vua. Dou mai vuli, mai vuli vei au, niu yalomalua. Sa kaci mai, kaci ko Jisu, me da lako vua. Dou mai vuli, mai vuli vei au, niu yalomalua. Na wale vua sere. Au biu vanua meu laki cakacaka. Vale ni turaga meu laki cakacakataka. Mai Nadroga na nomuni yasana. Au mai bula kina ena loloma vakaturaga. Niu mai butuka tu na nomuni vanua. Koula drokadroka era tu bulabula. Odra ni siga kau bula vosota. Kuburi au na rarawa kei na loma ocaoca. Kina ni mataka niu dau vakasarava. Kaqu na veidelana e tu malolo e ciriawa. Ei ciriaki noqu vakasama. Voleka niu vuta qai tuburi au na rarawa. Au ni roko sau, au na dau cibitaka. Au ni kani, au na bolea meu colata. Niu dau vimate, bula vinaka se rarawa. Yaga ni na Noqu isakisaki ki na yasayasa Moala. Turaga na marama, ko ni bula vinaka. Sa bula tale na rau kalougata. O ni Solomoni, mai kei kei Amani. Kai loloma levu, marau tawayalani. Vinaka vakalevu nomudou veiqaravi. Bula kalougata, sautu ka lagilagi. Vinaka sere, vinaka sere. Vinaka. Vinaka, vinaka. Vinaka sere, vinaka sere. Ka ni soli marama, vinaka vakalevu a soli, vinaka vakalevu a soli. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka soli, ra tini talatala. Ira rarama tiko ga ya, vinaka, vinaka vakalevu. Aria Taleba. Vinaka vakalevu a sere. Sa dua mada masu niti. Ama. Tiko bibi nodra soko voli me vica vata na siga. Vosa tiko ga qo na kemudou turaga. Kena tiko ga me ra vagolea vinaka wekada era sa tiko rawa tiko na tulo. Na vale vasoli ra marama. E levu a qiri yaco mai sa qiri tiko ga mai ni dua ga i tu. Vakabauta ni Nikua soti na vuki balela se vakasausa. Na vale vasoli, na vale vasoli, na vale vasoli. Rerevaki na ka e dau yaco. Kerei ga matasere me toso mai. Tolu na ua era tubu veitaravi na lati. Rairai vinaka na yame rara, rairai vinaka na yame rara. Na vale vasere, na vale vasere marama. Na munu siga nikua. Ai vakasala kina vei Da vakavinavinaka ena vuku ni veiwekani era toso mai na veisalai. Waicokolau, Waiwai. Mo nanuma tiko na kena ilati e tolu na ua. Tiko mai, yaco mai mai na veiruarua. Levu se vakasausa e sega na betena. Vinaka, vinaka Soli, vinaka Soli. Vinaka vakalevu, sa yaco mai e dua isolisoli. Kerei ga Matameke. Matameke, dou toso sara mai rara. Ua. Vinaka, vinaka Soli, vinaka Soli. Vinaka vakalevu Soli. Vinaka vakalevu Soli. Vinaka vakalevu Soli. Yacova vinaka tiko a kena gauna. Vaivai tavale Jone. Vinaka vakalevu. Dau nuinui a vanua ni vakanuinui vei kemunu a matua. Vinaka vakalevu Soli. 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 Bau kilai toka me kei vei rai. Na valevu, ulu tina mati. Katoa e aviavi. A yaco tiko mai a wekadatou ka ratou dau mai raica wavoki tiko na nodatou veikoronivuli i Totoya. Da marautaki na itavi levu e ratou vakaitavitaki kina, rawa me ratou qalova tiko mai kena wasawasa, qaravi tiko a itavi. Da vakavinavinaka kina vakalevu, eratou sa gole tiko mai na yakavi vinaka nikua. Da vakabauta ni da na mai sema sara vakavinaka, eda na marautaka kina dou bulu na itavi eda qarava. Baleta sa tiko ga na noda vale. Sa qai sa tekivu saka kina na nodatou tausoli na yakavi vinaka nikua. Me vaka ga kena itekitekivu-taki mai, sa kacivi yadudua tiko ga vei marama ena vuku ni tausoli. Vinaka vakalevu. Da vakabauta ni sa na toka marama, tara o ni na raica sara mai a papa loaloa. E nu na via kila macala ni soli nu sa mai tauca. Na matai ni gauna e vakacolati kina vei kemunu kena sagai me tarai cake noda valenilotu, vakajinajinataki na veika sa yaco tu kina. Da vakabauta ni da na loma vinaka tiko ina veigauna taucoko. Vakavinavinaka ni tu cake tale tiko ga o iratou, eratou lewa ilakolako, vakavinavinaka tiko na veiwekada ka ra lako tu mai Suva. Ni oti ga sere koi sa kerei me nu na vakarorogo me kacivaki yani na nodatou soli. A gauna da dau vinakata na sere, dou sega ni sere. Gauna sa vinakati kina me kaburaki a sere, dou sa qai laga sere. A gauna i keitou sa kerea, o keitou a qarava tiko yani a nomudou soli. Kerei tiko yani na dela ni tepeli ni veiqaravi ka qaravi tiko na soli, sa kerei me dou lea vakanomodi. Sa kacivaki yani na nodatou lewe soli na yakavi vinaka nikua. E vaka e dua e cala qai kerei, me via vakadonutaki, qai mai vakadodonutaki. Na soli sa mai rawata na radini talatala qase, na iwasewase ko Totoya, talatala tale ga ni tabacakacaka ko Totoya. Sa mai rawata toka e 582 dola 80 sede. Dua mada kena vakasausau. Da vakabauta ni lako kosovi a matanifika dou a koto mai kina, 300 dua marama, da vakavinavinaka ni lako siviti. E karua ni veleti sa mai rawata e 520. Arieta Leba, radini Tuirara Levu. Radini Tuirara Levu mai rawata nona soli e 520 na dola. Katolu ni veleti, Julia Sokula, sa mai rawata e 460 na dola. Kalima ni Kava, kalima ni veleti, kava ni veleti. Nei Sereana Kunea e mai rawata e 1210 a dola. 1210 a dola. Kalima ni veleti, Lakai Lavenia e mai rawata e 400 a dola. Usalako e mai rawata na nona soli e 355 a dola. E Seta Folau e mai rawata e 300 a dola 80 kena sede. Vili mai na Rakai e mai rawata e 300 a dola. Teneu Miriama e mai rawata e 420 a dola 20 a kena sede. Da vakavinavinaka tiko. Salabogi Tuilovoni e mai rawata e 330 a dola. Elina Ravoka e mai rawata e 400 a dola. Mere Laveti e mai rawata e 300 a dola. Tareguci mai Loma e mai rawata e 472 na dola. Senikau Lolohea e mai rawata e 300 a dola. Wainise Draunievo e mai rawata e 300 a dola. Arieta Vuli e mai rawata e 350 na dola. Vula Baleitoga e mai rawata e 368 na dola. Elenoa Ledua e mai rawata e 315 na dola. Kaliote. Kaliote Yaumica e mai rawata e 320 na dola. Rachel Bari e mai rawata e 360 na dola. Litiana Volau e mai rawata e 315 na dola. Na vale vuasoli. Silivia Seniavo e mai rawata e 300 a dola. Lepolo Mereani e mai rawata e 300 a dola. Elisabeta Cagilaba Winston e mai rawata e 300 a dola. Sereana Tupou, na vakavinavinaka na soli sa mai rawata e 1270 a dola. 1270 na dola. 1270 na dola. Lolohea Tamoi e mai rawata e 180 a dola. Ilisapeci. E mai rawata e 305 na dola. Arieta Seru Rajini Vakatau mai Muai Cokolau, e mai rawata e 414 na dola 45 na kena sede. Ledua Lako, e mai rawata 153. 153, 80 a kena sede. 153, 80 a kena sede. Vika Wasei Yaroi, e mai rawata e 135 a dola. Vei ira noda marama malumalumu, marama yada, da vakabauta ni ra sa mai tu, sa balavu na nodra tu, ra tauyavutaki na valenilotu, da vakavinavinaka, sa balavu tale ga bula rawa me ra na mai veitokoni vata kei keda ena kena tarai cake tale ni sa mai via rusa koto noda valenilotu. Susana Mataika, e mai rawata e 325 na dola. Wati Mataika, e mai rawata e 305 a dola. Salome Valoloma, e rawata e 60 a dola. Makereta Leba, e mai rawata e 160 a dola. Vesikiyaki Lutukivuya, e mai rawata e 100 a dola. Vakacegu, e mai rawata e 151 na dola. Sera Vakatalai, e mai rawata e 100 a dola. Josephine Daulako, e mai solia rawa e 150 na dola. Mereani Vosaki, e mai solia rawa e 160 na dola. Senivaivai Vosataki, e mai rawata, solia rawa e 315 na dola. O ratou na wekada, Lotu Kavitu, o ratou na SDA. E mai ratou solia rawa e 330 a dola. Vesikiyaki Lutukivuya, da vakavinavinaka ni uqeti ga na yalo sa mai cava tiko noda soli, mai vakuria tale na nona soli, 50 a dola me 150 a dola. Solisoli e gole tiko mai na vuku ni noda veiwekani, ra doka, ra rokova noda tausoli tiko nikua. Keitou vakavinavinaka kina vakalevu ena vuku ni cau dou basika mai kina. Na marama vakailesilesi, vakamatanitu ka gole tiko mai Nayau, e gole mai Suva, e marama ni Nayau. E 70 a dola. Ratou na wekadatou, ratou dau veiqaravi tiko ena waqa na Serukino, eratou mai solia rawa 45 na dola. Ratou na wekadatou ka raici vakalevu sara mawe ni veika eratou mai qarava. Na noda veikoronivuli au vakabauta ni da marautaki kina, da vakamamautaki kina vakalevu. Rairai vinaka ni ka e yaco, koronivuli na kena vakavoui, veika taucoko eda marautaki kina. Eratou mai tauca rawa ko ratou a wekadatou koi e 200 a dola. Ratou na wekadatou marama ratou vasu mai na nodatou koro. Mai tauca rawa, mai o ratou mai na veiruarua, eratou mai tauca rawa e 60 a dola. Kei na ratou a turaga, ratou gole tale tiko ga mai na veiruarua, da vakavinavinaka tiko ena kena kauwaitaki tiko a soqo eda qarava tiko, rawa ni biu a itavi, rawa ni biu a cakacaka. Era basika tale ga mai, eratou mai solia rawa e 135 a dola. E imatai ni tausoli ka ra tausoli kina na marama, au vakabauta ni lako ga mai na nodra dui pausi, sega ni vagolei ki na veika e tabaki. Era tauca rawa e 132 dola. Kena idola ni tausoli ena siga vinaka nikua. Na ilevu taucoko ni soli sa mai rawa ena yakavi nikua, da vakavinavinaka. E cala tale ga kina neitou estimate a komiti, keitou tiko ga mai na 9000. Kevaka me rawa vakavinaka, ya 300 vei kemunu a marama. Ia keitou sa vakavinavinaka ena gu ni yalo vata kei na veika e vakayacori. Ka lako siviti kina neitou vakanananu ena vuku ni ka e dodonu me rawa nikua. Keitou sa vakavinavinaka kina vakalevu. Taumada au via vakaraitaka kina ka estimate a 300, le dua marama me datou na rawata tiko kina e 9 ki na 10,000. Ia da vakavinavinaka na yakavi nikua sa mai rawa e dua ilavo, keitou sega ni nanuma, sega ni da nanuma tale ga. Mai rawa tiko e 14,804 dola. 14,804 dola, 45 kena sede. Kerei mada me dua kena vakasausau. Qai kerei tiko ga iliuliu ni wasewase ena mai semaki keda tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, na noda lotu ni vakavinavinaka ena qai vala na Siga Tabu. Yakavi ni Siga Tabu, e. Ia sa vakavinavinakataki mada ga na gauna oqo o ira na noda vulagi era lako mai Suva. O iratou na IGAP, tale ga na o iratou na taukei ni waqa na Sirakino, kei na tou na lako mai na valenivolavola, noda lotu. Sa vakavinavinakataki, vakavinavinakataki kemuni na wekai keimami ni lako mai na veikorokoro, na nodatou loma ni vanua vakaturaga Totoya. Keimami sa vakanuinui tu ni na kalougata tiko na veiqaravi soko e wasawasa kei na veiqaravi ni IGAP, rawa ni na vakadinadinataka na kena yaga nomuni mai tiko ena nodra vakanananu tiko ira i Tovu me baleta na vale ni Kalou. Ni mai tiko, au cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni ni na sega ni tiko ena Siga Tabu na lotu, sa vakasoka yani kena levu. Sa vinaka, sa da masu. Kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi, keimami cavuta na vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni uqeti keimami me keimami mai solia rawa e dua na ilavo levu. Keimami sa rogoca sa lako mai ena ligadra ko ira era sa lomadra me vaka oqo na nodra soli. Baleta nomuni vale, keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu. Vakavinavinakataka na draki. Vakavinavinakataka na vulagi keimami sota kaya. Keimami a sega ni namaka ni vaka oqo, ia oqo na nomuni tuvatuva. Keimami sa doka vakalevu na nomuni lomani keimami. E tukuna vei keimami ni donu tu vei kemuni na neimami sasaga me baleta na nomuni vale. Sa tu e matai keimami na veisiga eso me keimami na qai lakova yani, vakayagataki kina na ilavo sa kumuni rawa. Keimami sa kerea mo ni qai solia tu vei keimami na kena vakasama. So vei ira era sa vakarau gole yani ki Suva, tou na IGAP, vaka tale ga kina tou na taukei ni waqa na Sirakino. Keimami sa masulaka na ilakolako lesu yani ki Suva. Ilavo levu era sa mai cau kina, donu me bula kina na matavuvale. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni. Veivuke levu era sa mai cakava, kei na waraki tu na vulagi mai na valavala voli ni lotu, kei na veika kece ga me baleti keimami ena veivuke ena veigauna sa oti me yacova mai nikua. Keimami masulaka me ra kalougata, era vakalougatataki tiko mai vei kemuni. Keimami sa masulaki keimami tale ga na veiwekani keimami mai sota rawa ena yakavi daidai. Keimami nuitaka ni na vaka tu oqo na neimami lomasoli ena cakacaka ni lomamuni. Keimami sa kerea mo ni bokoca neimami ivalavala ca. Ni vakasavasavataki keimami ena nomuni loloma, ka tinia vata kei keimami na soqo oqo ena nomuni loloma levu, na Tamai keimami vakalomalagi. Na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni lomani, neimami Turaga ka neimami iVakabula saka tale ga. Vakacegu tawamudu ni Yalomuni savasava na Yalo Tabu, sa neimami vata edaidai ena veigauna kece ga, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.